Nelitum dak Karbi Nimso Chingthur Asong KNCA 3 PSI hem along pini nanglitum media abangphu mate nanglitum do-an aphan tame nelitum kachehang ateng pen kevang apot nangtum aphan ta kardom pajirlo lapen kachoro pajirlo. Kardom. Pini ilitum dak nangtum aphan kehang alamthe ke lapu helo. Karbi Nimso Chingthur Asong pining an ningkan 39 labangso amahang kethek atalon labangso ilitum non kevangji August 1 mate Paipai 1 arni ilitum talon ponji. Lake ilitum Karbi Anglong adangpi pen ilitum dak methang Diphu KNCA asai hem alongsi kedo ponji pusi ilitum cherai ponlo. Lapen labangso kacherai along ilitum KNCA regional tin pen sitame vangji. Lapen ilitum labangso amei abangke ilitum leadership mate ilitum kachesong abangpi do-an aphansi ilitum chehang. Lapen ke ilitum dak thek muchot ri muchot atum aphanta chehang ponji. Lapen ke branch level along sitame ilitum along nangchetongdunji doji. Lasi labangso arni ilitum mesen me-et pen labangso Karbi so-arlo atum aphan kapachingthur lapen ke methang so-arlo aphan kacheraikom, methang akeng charjap ponthek lapen ke methang man apeng kachekhang pen chenglok so-arlo aphan kelangrem kachenek do-an aputhak sitame labangso amei along ilitum chethan chimum ponji. Lasi nangtum aphan laso arni apharman ta nangtum aphan nang kehang padolo non pen sitame lapen ke ilitum la KNCA do-an atum anta ilitum Central Committee pen, Regional Committee lapen branch level anta ilitum chehang dolo. Lasi laso media ahin pen ilitum pachini kangtung ke alongtin Karbi Anglong arat mate Karbi Anglong along so-arlo asong pulote KNCA mate Karbi Nimso Chingthur Asong ta isi lo. Lasi ilitum un-an KNCA asong ahin pen Karbi a-society along Karbipi atum methang apindeng sumpot kepechan ponji apharman, methang so-arlo right mate so-arlo atum jakong lapen so-arlo lo pulesi ha hem dokok nangji lapuson abang pen ilitum pechonsi pini khei along asontin amo along sitame so-arlo atum kapaprang pon labangso amek paprang ponlo. Lason thakthaksi non kevangji apor sitame so-arlo atum methang ajakong pen kacharli pen chenglok asontin chokamar along lo le punon, asontin choklem chodam amo along sitame so-arlo atum methang methang ajakong pen methang akethek labangso pen methang acheraikom thekji apharman itum kaike tame awareness lapen ke itum leadership ason pi ponbom. Lasi non kevangji labangso birth anniversary sitame itum ke-ongdung so-arlo atum aphan kachohang padolo je so-arlo atum chesongse pulote ilitum akhei chingthur un-e. Lapen ke so-arlo atum jongsi paprang pre pulote khei chingthur amoton along ta chun un-e. Lasi labangso along itum Karbi Nimso Chingthur Asong ahin pen ha kecheng pen 1986 1st August pen mahang thekdet pen abangke so-arlo atum kachingthur mate so-arlo kachesong, so-arlo atum awareness program, so-arlo atum kecheraikom lapen so-arlo pindeng sumpot ba Karbi akhei pindeng sumpot jutang rubat labangso chesong chot kalisi itum Hemprek kehang asong along sitame bak Hemprek kehang along tame alongtin tame itum cherap chetodun. Lasi kevangji apor tame cherap chetodunjilang lapen ke ilitum ajapsi pen ilitum akhei ansose kapachingthur longji apharman si ilitum ajapji. Lapen ke labangso 1st August mate Paipai 1 arni abangke ilitum Karbi Anglong lapen Dima Hasao adangpi pensi ilitum dak methang asai hem alongsi talon ponpo. Ladak monit dopiksi ekebare laso asong ethek ingtangpik lapuson kali sitame non laso apor ahut ilitum leadership ason training sitame chipi ponji pusi matha pon. Lasi kevangji labangso tarik 1 mate 1st August Paipai lo, 1st August lo, labangso arni KNCA amahang kethek arni kadokave aphanta nangpachetodunji, ladak pavangpetji aphansi nelitum media ahin pen chun. Inut dolo, labang ke kethenei lo bon di, ladak secretariat along he. La inut dolo, anke pu la alam porhi ponbom, documentary paklang ponbom inut dolo. Hala abang thanpo la, Chief Minister abang kolo, kolo pupo hala adung kedo abang tokdunpo. Ladak abang ke nelitum aphan nangkekoi nangji nangji pupo nangji thangnat ta ave, nelitum forum ahin pen ke madu a-leader ta, mane tu bu ahobdo isi ta nelitum pen ke chepaklang do. Dei laso aphuthak ke nelitum a-chapter kali lake. Si ladak penang an atum nangkejong do je talks kachingki dam, Hemprek aphan kachingki dampo ma, hala six militant atum MoS hijack det, halasi kachingvai. Ko pi akam si nelitum hala abang ke hijack dampo, pi akam lo nelitum kachingvai dampo hala ke. Ladak ke pupu pupu nangpacherapji alam masi ave. Lasi nelitum matha abang ke pilo laho. Forum atum non isi angdeng, autonomous state kepalongdamji aphan kabor-i dolo, thorat thurpak asomlo, penang an asong ke dak nangchetudunlo. Lasi laso memorandum abang nelitum ahin pen kepipon, main a-demand ta nelitum kethom vet kepon. Isi abangke arideng ajak dingklui akachesong, Karbi Anglong labangso akachesong, labangso aphuthak nelitum nangli kedo ho, nangklempi nangpo. Assembly pen no objection certificate nangpidun nangji. Nangtum assembly along laso resolution en pen nelitum aphan laso insurance nangpi nangji. Ako isi abang pudam thulo nelitum aphan labangso 244A aphuthak tripartite talk nang arrange pi nangji. Lason thomsi nelitum main abang chingvai dak. Amatsi lason thom along ta Chief Minister abang pulo, kalanglo, arideng klui penang an a-power ke ne nangpilo. Sitame hala James sir abang chethak dolo, nangpilo puvoiphit sitame lake isi Sixth Schedule a-power. Autonomous state elit nelitum mane constitution jitu a-rights 244A, laso a-rights pen abangke nelitum number isi kuta nelitum power longlelang. Apotsi arideng onglo, ningkan 40 pleng-etlo, la apotsi laso abang nangli nangklempi nangpo pulo. Amatsi alangli pulo, klem nang pulo. Amatsi hala long pending apot nangklempi nangji pulo, laso apot klem nang pulo. Lasi NOC nangpi nangji pu along abangke alangli nangchetha abangke NOC কিয় লাগে? মই নিজে যাম। মই নিজে তাত বহি পেলাই কাৰ্বি আংলঙৰ লং পেণ্ডিং যিটো প্ৰব্লেম, মই তাত নিজেই ক'ম। আপোনালোকে এইটো autonomous state 244A কি দিয়ে, এইটো সোনকালে চল্ভ কৰক। Labang klemnon pu ne hadak nangnidun lunsi ne mane nangchiningjedunji pusi alang pu. Lasi la tripartite talk aphuthak aphi vanglo, lasi 2 to 3 months angbong ne tripartite talk abangke nang arrange pipo. Choklo chingki non. Pen ako alang isi alam puthu je ne direct 244A pu abang ne sungdamdedetpo. Long pending Karbi Anglong NC Hills labangso a-problem ke solve ji aphan tripartite talk ingni nangji pu neli laso pensi ne pupo, baki abangke memorandum kopi pima structure kadokave abangke nangtum chevannon, nangtum le hadak che-press non pusi alangli abangke lamchak nangchechak dunlo. Lasi laso ateng lo pulo tangte nelitum kadokave ta ning aronglo je isi step la non dak Assam government pen kachingvai along labangke isi step lo. Pen laso step pensi another ako isi step dampo. Lasi halaso another step kedamji aphan helo-elo ba damlongji pusi nelitum kadokave sitame ning kethepon dolo. Lasi kaprek kaprek atum ladak Hemprek alam kachingki dam along nangkejong untap, nangkipudun tap, nangkipudun tot pusi neli kepuji, laso abang ilitum ington nangji. Jongsi Hemprek nangji pulo tangte, mate ilitum Karbi arat atum, Karbi akhei atum, NC Hills Karbi Anglong East West ka, NC Hills ka Karbi akhei atum, komatne inut dak mane aning ne ke Hemprek nangne pu atum ke ave mati ilitum along. Laso ajoine si, lasi komatne ne, neli un-edetlo pulo tangte hala komatne klemrok along abangke jongdun tap pudun tot nangnelo, ansose kechok damji aphansi mane rat det sitame jakong horang bidi sore pidun si akenangsot pusi nelitum KNCA ahin pen tame pini abangke kadokave arat aphan sitame choningri ponlo.